Doctor Gatbel Cam Jɔk. Yɛn ɛ wun mi cɔal i̱ Thukan Muthɛ kä Jupɛ. Ci yɛn duay lɔŋ kä cia diɛɛr. Ɛ jɛn jiath ɛn ɛmɛ, jiath cɛ töl, cɛ töl. Jiath jɛn ɛ puɔ̱ny jiath. Jɛn rɔk ɛn cä ŋa̱p rɔɔdɛ ŋɔ, ci jiath rɔɔdɛ cɛl. Jɛn jiath ɛn ɛmɛ. Jɛn jiath ɛ mɛ di̱i̱t mɛ, mɛn ci Kuoth ɣöö, mi ku Kuoth lo̱ŋni ɣöö dee li̱w ɛ jɛn mɛn ŋa̱p rɔɔdɛ ɛn. Jɛn ɛ rɔk ɛ ŋa̱p rɔɔdɛ ɛn ɛmɛ. Ŋɔ la jɛn jiath ɛn ɛmɛ kɛnɛ dɛy kɛ tin kɔn ci kɛ tööl kɛ jɛ. Ɛn ci lɔcdɛ jiɛɛk kɛ ɣöö rol ji̱ keny ɛmɛ. Thia lɛt kä. Thia lɛt kä, ni kä Panyidö, ni kä Di̱i̱mɛ, ni kä Cɛrköl. Cä maar ba̱ny piny ni wal. Thia lɛt kä. Mɛni rol mɛ cä bɛ lɛt kä. Ca kɔny lɔ kuäär ji̱ keny. Ci raan a dee ben nyir bɛ wä lɛt kä duɔ̱ɔ̱r mi dee wi̱cdɛ jak kä ɣöö nɛ bɛ jiääk. Ɣöö jɛn gat gua̱a̱r cɔal i̱ Nyaŋwi̱cdɛ mɔ mi la kuäär ji̱ keny. Kä guɛc jɛ mi nhɔk ji̱ keny. Yes. Mi rɔɔdɛ lät kä ŋa̱t in te kä riɛk mi di̱i̱t. Cɛ bi gɔaa mi bi lɔcdɛ lɔ tɛth ɛ Nyaŋwi̱t. Cä luäk mëëdan ɣöö wurɛ kɔn gaat wec cɛ ciɛ rɛŋ. Ciɛ dee jak ɣöö liɛw ɣän kä cä i̱ tɛk. Ti ti jɛ tɛki. Ni dan gɛ yɛ ni jiath, jiath, jiath ci rɔɔdɛ kulɛ ciɛ lɛn tɛ. Yɛn ɛ puɔ̱ny jiath. Yɛn ɛ. Jiath mɛ dɛ. Ni ɛn dɛ wa bä ni tɛ ya kumɛ cɔl ɛ jiök guiɛ tɛ. Jɛ nɛy dɛ guiɛ jiök dhɔriɛn ɛn tɛ ca kumɛ cɔl ɣöö jɛn jiath bä ben jiök dhɔriɛn. Nɛn ɛmɔ. Na ni kut ɛn te la ka gɔm ɛn te pay kɛ jiɛn gɔm. Cɛ wi̱diɛn cɛ yic. Many thank you, Doctor Gatbel. Gatbel Cam Jɔk.